ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمسلمين والمسلمات أن الله الكريم الرحمن يتغشاه بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاته وعلومه ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم إذا مررتم برياضil jannah farta'u faqila wa ma riyadul jannah qala hilakul dzikri aw majalisul ilmi. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada ini malam kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala taufik hidayah, diberikan umur sehat walafiat, diberikan oleh Allah taala iman dan kekuatan anggota badan kita, sehingga dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu kita bisa kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala yang diwajibkan kepada kita, yaitu tadi sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di langgar yang kita cintai ini. Harapan-harapan kita kepada Allah taala mudah-mudahan segala apa yang kita laksanakan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi sebab keberuntungan kita dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tadi kita sebelum pengajian tadi membaca Yasin, kemudian membaca doa akhir tahun. Nah, jadi karena ada kerasaan kita malam ini sudah memasuki tahun baru Islam, sudah awal malam daripada bulan Muharram. Nah, Muharram itu mulai artinya tahun baru Islam itu dihitung mulai bulan Muharram. Nah, jadi ulama-ulama kita dahulu mereka apabila malam-malam akhir atau malam awal atau asar tadi itu akhir tahun katanya. Nah, ini awal tahun. Nah, disuruh kita membaca Yasin atau sembahyang hajat ke apakah, supaya bila awalnya ini baik, insya Allah sampai ke akhir baik. Bila kita buka dengan perkara yang baik, malam ini kita baca Yasin, baca doa awal tahun sekaligus kita mulai. Artinya pas malam awal tahun kita memang rutinan kita pengajian. Mudah-mudahan kita berataan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita ini di awal nang baik, di akhirnya pun baik juga insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita kembali menyambung pelajaran kita masih tentang adab-adab kita seorang murid lawan paguruan. Nang nomor 13 pulang. Hendaklah penuntut ilmu itu berkhidmat kepada gurunya dengan membantu apa yang dikerjakan oleh gurunya supaya banyak berkahnya dan mendapat mahabbah gurunya sebagaimana yang diperbuat oleh para sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita lawan perguruan itu tuh harus ada nilai tambahnya, bukan hanya belajar wara, bukan hanya kita rajin belajar itu bagus sudah. Cuma hendak dapat barakah, hendak ada nama kita mahabbah, cinta guru lawan murid, mesti itu ditambah lawan khidmat. Khidmat ini hendaknya biasanya ada di bubuhan pondokan aja, itu nambah khidmat. Kalau orang nang sekolah di luar tuh biasanya mbak sekolah majar, boleh nang gurunya kewajibannya majar ya, kalau jam 7 atau jam 8 masuk
habis jam sidin bulik lagi sidin sudah. Murid Pang, Mbah Tontong belajaran, boleh habis ke guru waktunya sudah, bulikan. Orang bulikan sudah badataan. Seorang kada bulik jangangan murid. Ustaz, orang bulikan Ustaz aja. Kita belum bulikan lagi, habis sudah jam pian majar sudah. Ya kah aja gurunya, amin amin. Terus bulikan lagi sudah. Nah, jadi majar, sekadar majar, sekadar sekolah, mengambil ilmu, bilanya pintar juga. Nah, tapi kalau orang nang menuntut ilmu agama, menuntut ilmunya Allah Subhanahu wa taala, menuntut ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau menuntut ilmu agama sambatannya itu kita mun hendak labihi juga. Labihi kisifat kita, akhlak kita, khidmat kita lawan guru kita tadi. Nah, jangan di kampung tuh misalnya ya kita belajar mengaji itulah supaya nang kita ini kada pandapatan kalau kadang-kadang a ba alif ba ta orang naikkan sudah seorang ada naik lagi hurufnya ingin huruf nang nah apalagi nang belum ikra itu ikra 1 ikra 2 nang kawan sudah Quranan sudah. Nah tapi si murid nang kada pandapatan tadinya kena bila nang siang tulah ke kabun paguruan. Nah melingai nang kabun apa sawo kah atau limau kah lingainya. Jadi pas guru datang ke kabun pernah beresih sudah. Nah ini siapa melingai ini oleh aja. Manya ikan melingai ini ada semalam di dia pun jalan. Kema atau kem anak di dia bahaya ulun jalan. Nah kena di sekolahan di tahun ini ada kanang kakabun guru bedahulu, ada kakabun ustad bedahulu tadi. Ulun ustad ja. Ikam kana melingayakan. Inggih ulun kada ada hauran di rumah aja. Oh, inggih nyata sudah ada tuh sudah. Lain tuh nilainya sudah. Di hati guru tuh lain sudah itu sudah. Nah, harus bisa kita itu mengambil barakah, mengambil mahabbah supaya guru ini bila berdoa, bila sidin apa aja kita buat terus kita nih diingatkan terus. Dan biasanya bila orang nambah hikmat lawan pagulun itu walaupun di sekolahan pamacalnya jurang panakalnya atau pinanang kada pandapatan tapi itu hasil barakahnya tuh lain kena. Hasilnya bah hikmat menggani pagulun tuh lain. Kadang-kadang ya jul kalau kita di pesantren tuh lah inya kada mesti nang pintar nang nomor 1 mulai kelas 1 sampai kelas 5 kelas 6 tuh kada suah nomor 2 nomor 1 tarus tuh alim tuh aja belum tentu banyak aja nang pintar-pintar tuh gitu orang parkir aja inya sekalinya wah ini tahun aja nang jadi tuan guru di Batu Licin tuh anu aja itu dari tadi ditarus orangnya ada pintar ada aja mahapal nah sariki guru macam-macam ini tapi wah ininya pengajian banyak benar ini macam-macam tak pakai benar di kampungnya orang menghargainya tuh Pang kada ada lagi nang lain inya tuh Pang disuruh orang sudah padahal lagi sekolah dulu katanya bisa aja takune aja guru-gurunya nih itu takune aja guru-gurunya nang lain-lain lah nang inya sekolah tuh itu kah itu baharinya lagi di pondok bah bila lampu mati di masjid inya nang membaiki inya kena bila pindah napangan sepeda motor guru bila pindah nang riget hilang sepeda motor guru nih bersihnya sekalinya tinggal bersih aja sudah tuh kabun anu bahari nang sahabat mana di situ inya pang bersihnya bila kada sekolah dibersihinya barakahnya itu tuh nah barakah siapa aja guru membersihin nih itu pang nang peta diri terus tuh guru aja nah kena kada lo sekat begawi kena ambil anu wadah itu dah teh ulahkan isbuah kah napa kaya makanya guru kan hukumnya uja kakawannya usah teh kana hukumnya tapi inya tuh nang rajin begawi di sini nah kadang-kadang orang nang berkhidmat itu lebih lagi daripada orang nang pintar ilmunya tadi itu nah itu dalam dunia pesantren ada istilah barakah al ilmu bita'allum wal barakatu bitakhaddum ya ulama ilmu itu dengan belajar barakah itu dengan berkhidmat. Jangan nang orang di Jawa tuh lah pondok-pondok Jawa tuh biasanya ya nang kita membaca manakib siapa tuh Syekh Khalil Bangkalan kita membaca manakib Syekh Khalil Bangkalan ada bukunya waktu ziarah kasih itu nukar bukunya yang jadi murid-murid sidin itu kan pada dataan nang sekolah
Ya, dikit aja murid sidin tuh, tapi seberataan jadi 38 aja murid sidin tuh. Kadada yang kada jadinya. Nang sekolah ada, nang menggaduhkan sapi ada, nang menggaduhkan ayam ada nang mau roti sidin aja. Ada nang di rumah tukang nang dingirakan kopi aja. Padahal niat santri ini sekolah. Ya gurunya PJT, Ustaz PJT Bang. Nang lain mengaji seorang nah PJT. Orang bulik 5 tahun nih, bulik 5 tahun bulik juga, ikam mula pondok, ikam mang mula pondok juga. Mula pondok pesantren juga nang PJT guru tadi nih. Nah, tapi nang di PJT ini wali Bang orangnya nehan. Kamu nang kayak kita nih, di PJT aja tukang urut juga ujungnya yang lah. Tukang urut juga aja. Nah, itu khidmat ngarannya. Biasanya khidmat itu barakah tuh turunan lawan orang nambah khidmat lawan perguruan tadi itu. Jadi pian kalau melihat anak pondokan malah biasa aja nya menggani perguruan, kadang-kadang tukang menyirami kambang, tukang anu kalau di Jawa-Jawa itu makin nanya itu Bang sudah. Cuma bukan inya nang menyirami itu kada mengaji juga. Ya julun kecuali nang gurunya nih wali benar. Kalau ada sabujur wali, jar guru ikam bersihkan daranku aja kan tugas ikam itu aja. Pokoknya bila riget bersihkan. Bulik alim juga. Tapi kalau kita wayah ini julun mau nikahkan bila kada sekolah, maksudnya bila sudah belajaran, sudah anak membersih ampun guru atau anak nama apakah aja. Tapi sekolah dulu nak ianya sekolah juga. Sekolah juga nang ianya. Nya ada juga pian kanakan tuh lah. Kadang sekolahnya, napa mahapal banyak. Ulun sate di kantor aja dia apa tukang bersih kantor aja. Jangan ya kok, kamu sekolah dulu. Karena bila ikam nang kosong waktu, ayo bersihi menyapu meja, bersihi guru atau menyiapkan apa anak-anaknya. Amun nang seharian siang ke kantor bersih, ada minum bekas guru di anunya, dia pak bersihinya anaknya. Tapi kan sekolah nih. Nah, karena akhirnya nang kada anu juga kalau napa ngarannya kan tujuan umahnya nyakulahkan itu. Tujuan abahnya menyakulahkan. Jadi khidmat ini tambahan. Khidmat ini bukan utama tapi tambahan kayak itu nah. Menggeni itu tambahan. Nah, kita lawan pagurun itu harus ada juga tambahan-tambahan khidmat tadi itu. Sebagaimana Sayyiduna Anas ibni Malik radhiyallahu an di zaman Nabi SAW itu banyak juga khadam-khadam Rasulullah nih. Seperti Sayyiduna Anas ibni Malik yang berkhadam kepada Rasulullah SAW lebih dari 10 tahun. Jadi 10 tahunan manggeni di rumah Nabi, belajar lawan Nabi, kemudian tukang malingakan sandal Nabi, menyiapkan pauduan Nabi, dengan membantu segala keperluan Rasulullah SAW. Itu khidmat ngarannya. Nah, dan keluarga Nabi nih, nah, tukang antara kanang jaka guru tuh berjualan misalnya, murid nih ada ya paling kada namanya pakan apa dulu, kada begawi benar kada juga, cuma umpat menggani aja sedikit-dikit aja. Nah, sehingga Sayyiduna Anas ini mendapat doa khusus dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, pada doa Nabi lawan Sayyiduna Anas bin Malik nih lah, Allahumma tawil umrahu, waqsir malahu wa waladahu, waghfir zunubahu. Ujar Nabi, Allahumma tawil umrahu, ya Allah panjangkan umurnya, banyaki hartanya, banyaki anaknya, ampuni segala dosanya. Nah, 4 dapat doa. Ya Allah panjangi umurnya. Dasar bujur umur sidin lebih daripada 150 berapakah pokoknya 150-an umur. Termasuk sahabat yang terakhir meninggal. Anak 129. Anak tahu umahnya berapa ikung lah. Kilangnya berapa ikung enggak tahu Bang nah. Cuman yang jelas dulu anak sidin 129. Nang aku menamui jasidin meninggal, nah aku gendong langsung mayat anakku itu 100-an sudah. Nah aku menemui kematian artinya umur anak tak abahnya panjang benar umur, jadi menemui anak nang meninggal ini banyak benar 100-an. Kabunku jasin orang setahun sekali babuah, aku 2 tahun setahun 2 kali. Mana lambat pulang, mana harum baunya, kada ada yang buruknya kurma tuh, bu harum. Jadi bila sin bajualan payu tuh Bang sudah. Nah itu doa Rasulullah, banyaki hartanya aja Nabi, sugih sidin. Jakanya nang ya Allah panjangi umurnya, banyaki anaknya, gen si Tuhannya ngaliham juga hidup ya Allah, kada ada duitnya.
Ini lengkap Nabi mendoakan banyaki hartanya. Jadi bila minta doakan orang tuh pian tambahi duitnya banyaki juga enta. Nah, yang supaya lancar. Nah, jadi Nabi pas mendoakan. Berkat napa ya? Karena di waktu Nabi hijrah ke Madinah itu ini Mama Sidin inilah orang datangan ke rumah Nabi memberi bantal, memberi tilam, memberi baju, memberi keperluan macam-macam. Jadi Sayyiduna Ummu Sulaim Mama Sidin. Aku ni napa anakku bari lawan Rasulullah ni juga. Anak yang membantu Nabi nah cuma napa anakku bari kada ada yang dibari. Nah, lalu dipandiri Sidin, anak Sidin. Nah, anak Sidin masih halus masih halus bang masih. Belum umur 10 tahunan anyar. Nah, ikam hakun lah menggani di rumah Nabi lah. Jadi ya Anas bin Malik gih mun pin meijinakan may ulun siapa aja di rumah Sidin datang ya Rasul ulun hendak juga memberi ipian ulun hendak juga berkhidmat lawan pian. Nah paja Nabi kita nih anak ulun suruh napakah suruh aja pian keperluan pian apakah suruh aja anak ulun siapa aja. Cuma ulun minta doanya aja lawan pian yang didoakan Nabi itu. 10 tahunan sehingga Sayyidina Anas bin Malik ini ujar ulama mun urang kada tahun nang kaya keluarga Nabi juga nang kaya anak Sidin padahal lain di rumah harus di rumah Nabi berdiam sehingga ujar Sayyidina Anas bin Malik aku tahu benar kesukaan Nabi tahu nang Nabi kada katuju aku tahu misalnya Sidin aku dahulu kada suah aku ni kada suka makan waloh tapi pian waloh kalau labu. Nah, aku ini Sayyidina Anas kada bisa makan waloh tuh. Tapi kulihat Nabi ini bila diberi orang sayur ada walohnya, Nabi ini mengilau. Kok mengilau pian mengipong. Kan kada tahu juga mengipong nih sakone. Napa mengipong tuh? Apa? Mengilau tuh Bang sudah. Itu masih bahasa Banjar, bahasa Indonesianya napa? Nyemel kah? Nah, bisa jawab Bang. Jadi bila undangan nih Nabi inilah ada sayurnya waloh nih pasti Nabi kita itu nah ambil walohnya mau makan nih. Wah Sayyidina Anas berarti Nabi ini katuju aku makan waloh nih. Tiap kali diberi orang ada walohnya Nabi katuju tuh walohnya. Jadi Sidin aku ini kada bisa padahal makan waloh tapi supaya seleraku sama lawan Nabi akhirnya di sini aku belajar juga makan. Nak muntah belajar pokoknya harus akhirnya bisa juga ya. Jadi jalannya Nabi tahu, nang kayak apa jalan Nabi itu Sayyidina Anas nang tahu. Nah, kenapa ya? Karena Sayyidina Anas ini berdiam di rumah Nabi. Artinya menggeniin apa sih situ? Memberesakan. Nabi anak bodo, Anas anak bodo udah siap sudah. Anak minum ada disiapakan. Sampai Nabi garing nih gesan bak kami, ada wadah nang kita gesan bak kami rajin tuh. Kada kawal lagi kawisi sudah Nabi garing. Nah dia hendak yakan. Ya nang ada seorang sahabat Nabi itu waktu Nabi minta ambilakan nang gesan bakamih tadi itu wadahnya nih. Ini buang aja Nabi lah, buang jauh-jauh. Nggih buangnya. Sangalinya diminum Sidin, banyu kami Nabi lah. Jadi Nabi kita dibuang lah sudah lanang semalam lah, malam tadi. Nggih, ulun buang. Di mana aja Nabi? Pokoknya kadang tahunya Rasulullah ulun buang. Ulun buang nang kadang tahunya orang tuh Bang sudah. Jangan-jangan ya Nabi diminumnya sakone. Tapi ngatakan banyu kami Nabi itu kada kayak kita Bang bu hancing tuh ada. Pian jangan bayangkan iya jer. Yo kami kuning sakole aja. Itu kita membayangkan kami kita. Kalau kami Nabi kita ini suci. Bahkan jika bertanding lo banyu Zam-Zam tuh alahan kalah banyu Zam-Zam tuh. Semua nang di keluaran awak Nabi ini harum badataan. Paluh Nabi harum. Kita coba imba makan tiwadak segala macamnya. Ya. Ngomong nguap ono berataan apa yang rabah orang dihiga. Masam ikam aja. Tapi kalau Nabi suci badataan. Jadi napa ngarannya? Jadi Nabi kita jangan-jangan diminum sakone hilang diminum ikam kah? Inggih ulun minum kada bakalan disentuh api neraka awak ikam Nabi. Kada bakal disentuh api neraka awak ikam. Tapi itu aja Bang nama minum lain kan ada karena di rumah aja berdiam di rumah Nabi. Nah, tak banyak dapat barakahnya tadi itu. Kada masuk neraka. Kada jadi Sayyidina Anas bin Malik didoakan sugih. Nah, jadi itu biasanya kalau orang berkhidmat itu pian
lain hidupnya tuh. Kita contoh di sini tuan guru dan kayak Guru Munawar tuh. Guru Munawar Kampung Malayu tuh ya kalau Guru Munawar tuh kada suah sakulah di lain. Sini kada suah sakulah di Yaman, kada suah di Jawa, kada suah sakulah. Lalu salam aja lawan Abah Sidin. Hikmatnya lawan siapa ya? Menjaga Kubah nang Guru Kasful Anwar tuh. Ada orang ziarah dipimpin akan Sidin, dahulu diberi makan Sidin macam-macam. Nah, Sidin tuh bila pengajian pian ribuan juga murid Sidin tuh. Pandir Sidin tuh pengaruh. Kenapa yuk? Aku di sini ya, lawan Datu nih Bang sudah. Guru berhikmat. Lawan Abah, lawan Kubah Wali itu berhikmat jadi terumpat juga nunya. Padahal tuan guru nang lain itu banyak ya, alim-alim juga. Cuma nang hibah pengajian Sidin. Nah, dan nang kayak gitu. Nah, jadi orang nang berhikmat ini nih kadang-kadang diberi ilmu laduni oleh Allah. Ilmu nang kadinya kada belajar. Nah, cuma ikhlas Bang. Ini sambil berhikmat sambil mengambil ampun guru, ada juga nang kada mangkut ya ampun Sidin. Berhikmat juga hanya maling sekalinya. Ketujuh membersihi cangkir, hilang cangkir. Ke kamar-kamar guru masuk, hilang duit Sidin misalnya. Nah, itu lain itu tuh. Ada dan kayak itulah. Ada yang melakukan mencarian kayak itu tuh ya kalau soal angkot ngaranna itu. Hilang kandaran guru, berhikmat tahun paguruan, gurunya kada memakai kandaran lagi sudah muridnya pada tanah. Hilang bila malam datang habis minyaknya. Ustaz, minyaknya habis saja. Kada tahu kan ini paguruan nang dibawa ada juga nang kayak itu tuh nang kada beradab tuh hilang adabnya gini habis. Nah kemudian jadi membantu nama Rasulullah SAW hikmat tadi. Dan juga Sayyiduna Ibni Abbas radhiyallahu anhu yang selalu menyiapkan air untuk berwudunya setiap malamnya. Jadi Sayyiduna Abdullah bin Abbas nih sapupu Nabi pulang begawi di situ juga lawan Nabi juga. Apa tugas Sidin? Tukang siapakan pauduan. Nah, jaka pahit wah ini pahit nah ada sudah. Nah. Sehingga ia mendapat doa khusus juga daripada Rasulullah SAW. Nah, baca Nabi, Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Ya Allah, berikan ia kepahaman pada agama dan ajarkan kepadanya ilmu ta'wil. Jadi Sayyidina Ibn Abbas termasuk mufassir, termasuk jadi orang tulah bila kada tahu ayat Al-Qur'an, napa ayat Qur'an kada paham, takune aja Sayyidina Ibn Abbas tahu tuh Sidin. Bila orang nih sahabat-sahabat nih lah, napa ya maksudnya ini ayat apa nang maksudnya ini apa ya Quran ayatnya apa maksudnya nih. Jadi takun aja Sayyidina Abdullah bin masih kekanakan sudah pintar sudah. Kenapa ya? Karena abahnya menyerahkan lawan Rasulullah sehingga didoakan Nabi. Pemahaman orangnya jadi ada tafsir namanya tafsir Mikbas, tafsir Ibni Abbas. Nah, itu Quran sih dimenafsirakan. Karena didoakan Nabi Allah mepakihu fi ya Allah pahamkannya dalam agama. Jadi anak nang Sidin lah Sayyidina Ibni Abbas nih ngarannya Abdullah. Ini lawan agama nih paham benar, pintar benar. Pak napa aja bisa kayak itu. Nah, dan lajari ilmu ta'wil, ilmu tafsir. Nah, jadi ini kehebatan doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biasanya bila orang berkhidmat tabian paguruan ini mendoakan aja. Dan nikam berhasil, mudah nikam anu. Walaupun doa guru tuh mudah nikam anu. Biasa kita aja. Itu kan luar biasa sudah. Tapi dengan hati ikhlas ini kenapa ya? Nang membersihkan daraannya, nang membersihkan anu di rumah-rumah inya. Kemudian pulang nang membantu paguruan jangan nang ada napa aja kita nang ya tadi nang guru nang kada bisa nggih ulun satay ulun membantu pian ulun bisa aja nyata esam nang ikhlas sudah kan tak lain itu daripada orang nang hanya sekadar belajar wara. Nah, dan termasuk hikmat juga nih ada banyu nih hikmat juga nih ngarannya nih. Jadi kakanakan wajib ada banyunya ada apa-apa diandakinya. Nah jadi Joko tak lain itu daripada orang nang sekadar belajar aja nah, istilahnya atau jangan di sekolahan tuh lah. Dan seperti dua orang anak Khalifah Harun ar-Rasyid, dua orang anak Khalifah Harun ar-Rasyid yang berkhidmat kepada gurunya Imam Al-Kisai yang terkenal ahli qiraatus sab'ah. Jadi Harun ar-Rasyid ini menyekolahkan anak lawan Imam Kisai nang ahli qiraat.
Sehingga diriwayatkan keduanya berebut untuk memasangkan kedua sandal gurunya kepada kakinya. Jadi anak Sidin berdua selain pada mengaji, tambah pulang berkhidmat di rumah. Jadi anak raja. Makanya ketika anak Sidin ini kan Khalifah Bahar itu Jakarta presiden yang lah. Cuma presiden wahid ini, kalau presiden ini kan pemilihan rakyat. Kalau ini khalifah itu abahnya jadi raja, pasti anaknya jadi raja sudah. Nah, lalu Khalifah Harun ar-Rasyid menyekolahkan anak nih. Nah, guru tolong didikankan anak ulun, nah ulun pian anu pangarep bahasa kitanya itu seulun sangon pian. Nggih, belajar. Kena surusin bahasa sapu, surusin pangarannya mak nih, oleh nang ulama nih, paguruan nih. Jadi pernah abahnya nih Harun ar-Rasyid mailangi anak. Sekalinya dilihat gurunya anak tulak. Jadi anaknya ini sibuk apa yuk membesokkan sandal. Pas sandal paguruan bersih. Jadi jira abahnya, wah anakku nang ini disuruhnya menyapu sandal kah? Anakku belajar menyuruh. Nah, belajar batu sambil, ya anak seikungnya ini guru-guruan. Keduanya sekalinya membantu paguruan. Dilihatkan oleh abahnya nih, oleh Harun ar-Rasyid nih. Tuntung nih guru sandal berebut, dilihat oleh abah sih berebut memasangkan sandal paguruan. Nah, menyiapkan sudah. Lain membawa sandal paguruan lain nih. Mana aja guru sandal nih? Tahu saya hilang ya, kayaknya anak murid membawa berdahulu sekalinya. Mambil berkah pian guru aja. Orang bilang mambil berkah itu jaka sandal guru itu capal berganti lawan nih karpel ya Allah. Ini kegantiannya nipun juga sekalinya. Bahari aja Habib Umar tuh di Matapura tuh hilang sandal Sidin, paksa becapal. Orang nang mambil berkah tuh jaka ulun misalnya kajian buyanya guru-guru besar tuh biasanya mun tamu tuan guru. Biasanya tuh ada tuan guru ganal misalnya, nah surba Sidin. Anu Ustaz Syekh Bib anu suban pian ulun makayakan. Masih mau dilihat juga. langsung aja. Nah, ampun ini ulun hanya nukar nah ini talarang pada mun Sidin kayak itu biasanya ada yang ini mau hurupi ampun paguruan makanya hurupannya murah pada namun Sidin lah ya. Buruk di Sidin berbau apa aja. Nah itu lain itu ngaran itu mengambil keuntungan hanya. Nah, jadi banyak orang-orang aja bilang tuh sandal Sidin, tuh sandal guru siapa tuh sandal guru si Anu. Tukarkan sandal Sidin itu ganti. Ustaz, ulun ganti, ulun pakai yang sandal pian sandal gini aja. Oh ini harganya sekalanya berapa? 500.000 sandalnya. Ini sandal guru 500 kegantiannya nipun tadi itu Bang. Nah, itu hitungannya lain. Itu ambil barakat ngarannya, barakatannya. Orang barakah. Nah, jadi Mbak dilihati oleh siapa? Harun ar-Rasyid. Kedua-duanya. Jadi ujar Sidin, ujar siapa ngarannya? Ujar Imam Kisai, wahai Khalifah, anakmu nikina munnya jadi raja kina, inya kada zalim lawan orang. Nya mahir sudah dididik sudah ini beadab tuh nah. Lawan orang tua pasti beadab. Imbas sudah Harun ar-Rasyid meninggal, anaknya naik jadi khalifah, bagus pada abahnya. Anaknya bagus-bagus, membimbing masyarakat. Kenapa ya? Karena dilajari hikmat, dilajari beadab, tawaduk tuh dilajari, memasangkan sandal pengguruan macam-macam. Dan berkata al-Imam Ali bin Hasan al-Attas rahimahullahu ta'ala, innal mahsula minal ilmi wal fathi wan nur a'ni al-kashfa lil hujbi ala qadril adab ma'asyekhi wa ala qadri ma yakunu kabura miqdaruhu indaka yakunu laka zalikal miqdar indallahi mighasyakin. Sesungguhnya memperoleh ilmu dan futuh dan nur, yakni terbuka hijab itu atas sesuai kadar adabmu kepada gurumu di hatimu, dan atas kadar itu kita ukuran besarnya gurumu di hatimu, maka demikian pula kadar besarnya dirimu di sisi Allah Ta'ala tiada ragu. Artinya apa ya? Sesungguhnya Sidin memperoleh ilmu dan futuh,
Artinya ilmu putuh di kita pemahaman terbuka, nur hijab nang orang kada tahu inya tahu. Kadang-kadang apa bacaannya ini aja sekali di ada tuan guru na pahaman sidin umah paham benar alim benar. Nah kayak di Mentapura tuh misalnya bahaya itu jar guru syukur. Nah guru syukur ini disebut kamus bejalan. Napa aja ditakunakan sidin itu dapat terus. Omong kita lo ditakunakan orang dapat kadang-kadang, tapi bisa juga kena dulu isok kena. Nah bisa kita ada guru syukur ini kamus bejalan dia dipadahkan orang. Napa aja ditakunakan dapat tarusin biar sih pada situ orangnya berokok aja. Kalau kemarin ada guru membaca hadis kan sini nah kalau apa bebu nih mau anonim apa aja kita nang wonya nah buat membaca hadis tapi nah sambung puting tuh bang. Jadi cuma bila ditakuni orang dapat terus sambil berjalan kan sini nah. Jadi orang bertakun kadang-kadang mualim guru napa hukumnya di sini dalam kitab ya nah itu aja menjawab. Nah kan itu orang tuh putuhnya luar biasa. Lain butuh lah putuh tuh terbuka ilmu nang orang kada tahu tuh tahu ya, karena kadang-kadang kita melihat loh padahal dia guru si tuh aja lawan guru tak kumpul bari sakalas tapi alim gini pinanya nih alim mana. Nah udah kayak itu tuh ngarannya futuh ngarannya itu jar ulama sesungguhnya memperoleh ilmu dan futuh dan juga terbuka hijab pandinding daripada nang menghalangi ilmu itu sesuai kadar adabmu kepada gurumu di hatimu. Bila kita nilon paguruan tuh takzim benar hormat benar bujur-bujur itu paguruan kita jadi kita tuh nang di hadapan sidin tuh kada bedaya lagi tuh pang sudah kita nih jaga kita tuh lah jauh benar harap sidin pada kita jadi kita kada ada laluan nih wan sidin tuh itu luar biasa tuh dapatnya ya kan luar biasa tuh inya putuhnya tuh kena banyak kadang-kadang ilmu gurunya nang ini inya nang dapat. Adapun orang nang rajin belajar tapi kada mau disuruh kemudian pulang wan paguruan malawan kada dapat bisa baca kitab warai tapi berkahnya ilmu paguruan nang aslinya ada lawan orang nang pasien tadi itu. Dan atas kadar besarnya gurumu di hatimu maka demikian pula kadar besarnya dirimu di sisi Allah Subhanahu wa taala tiada ragu. Artinya amun kita nilon paguruan tuh lah adabnya tinggi kemudian pulang kada bisa mengetirat kada bisa melawan pokoknya kita ini jauh banana di depan paguruan kita dah mana guru pian alimnya lawan guru pian jangan dibandingkan guru itu guruku udah ini bisa aku. Nah kita kayak itu kadang-kadang kita bisa kayak ini kalau nah mudahnya ya dulu ngunang wahin ini sidin lawan ulun ini sama aja pang sudah aja. Dulu ulun murid sidin ya wah ini kami bakawan sudah sama pada majar juga kami ulun majar sidin majar bahkan munjar kakanakan tuh rami ulun majar pada sidin tuh jangan paguruan dari itu pada paguruan seorang jadi ujar buahnya aku nih bang nang tahan tuh bagus majar menggurupian tuh bang sidin tuh ya kayak itu pang aja majar aja guringan kakanakannya aja padahal seorang ini murid sidin bahari. Nah ini tuh pian kada bakalan dapat kita ilmu barakahnya tuh kada dapat. Kami tuh kadang-kadang tuh lawan Syekh Nuruddin tuh di Bogor tuh. Ini bila tamu sidin kalau walaupun baca ramah ini bisa ini tapi bila sin ada aduh ini tuh bang gugup kada ada asa hilang tuh bang ilmu ya benar napa ditahunakan nih kan mudah kah itu tuh kita Tuhan alhamdulillah kita mana tahu ya tak banyak dapatlah juga walaupun kita kada lulus di situ tapi banyak aja dapat juga barakahnya tuh tak kelihatan aja kenapa karena kita kada wani paguruan tuh pokoknya bila guru tuh pada malah jadi kita mun tamu sidin tuh nah cium aja lagi sudah udah ini tuh pang sudah mun ada sidin aja udah bisa. Nah padahal walaupun kita sudah jadi guru jangan mentang-mentang kita sudah jadi tuan guru juga yang pengguruan kita santai aja lagi. Siapa guru ceramah pian kah? Guru nginto kah? Sidin uyuh deh aku jigen jar.
So, di depan perguruan, alhamdulillah bapak-bapak, ibu-ibu, para alim ulama, kan ingat lagi nih guru di higana. Kan disambat lagi sudah dengan sidin, lagi sudah. Ya, sidin. Di sidin pada ini belajar nakobar ini. Jangan kita Nah, jadi itu kita kadang mau tembus ilmu kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Sampai dimuntung tuh Bang sudah mengamalkan gak ada juga. Bila bacaan harat, tapi kita kada bisa mail aneh membuat di perguruan kita dimanduakan sidin paling kada kita tuh lah. Nah di hadapan ulun ini beliau adalah guru kita, beliau ini luar biasa. Mudah-mudahan beliau panjang umur, mudah-mudahan ini paling kada kayak itu jar guru rajin tuh. Kalau kita nilai bacaan di hadapan perguruan kita minimal buat di sidin tuh harus ada. Jangan kita nak ada menahu lagi sudah wah umayan kelihatan umah jurang alim sidinnya. Nah biasanya nangka itu ujar ulama bila kita nilah kada bisa menghargai perguruan kita nih alim dimuntung aja. Nah hati hasil itu biasa ya. Kalau misalnya nang ibadah kuat kada juga, tak amalakan kan kada juga. Cuma bila menyampaikan harat, kenapa yuk barakahnya tuh ada. Tapi bila kita hendak berkah ilmu yang kita sampaikan tadi itu, bila ada perguruan tuh mesti kita, apakah dihargai sih? Dimuliakan perguruan kita tadi itu, walaupun sidin kada bidang bacaan, berceramah kada, cuma ilmunya kita ini sidin dapatnya semalam memberinya. Nah, kemudian berkata Al-Imam Asy-Sya'rani rahimahullahu ta'ala, telah sampai kepada kami bahwa Imam Nawawi telah dipanggil oleh gurunya yang bernama Kamaluddin Al-Irbili supaya makan bersamanya. Maka berkata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, wahai guruku, beri maaf olehmu akan aku karena aku ada uzur syar'i sehingga aku tiada bisa makan bersama engkau. Maka bertanya sahabatnya tentang hal itu, maka dijawabnya, aku takut mendahului guruku mengambil makanan sedangkan ia menghendakinya dan aku tiada mengetahuinya. Nah ini adabnya Imam Nawawi lawan perguruan sidin. Jadi guru Imam Nawawi ke rumah makanan. Jadi Imam Nawawi ini disuruh perguruan makan, diundang ke rumah. Jadi Imam Nawawi, guru minta maaf, ulun ada uzur, ulun ada benar ada kawat ulun, ulun minta maaf banawan pian, ulun kada kawat makan wan pian. Nah, iya aja guru, iya kada apa. Padahal tujuannya napa imbang ditakoni orang Imam Nawawi, kenapa pian kada mau dibawa guru makan? Ujar sidin, aku takutan kalau aku makan lawan sidin, aku takut mendahului guruku. Nusia sidin hendak iwak neng ini, hendak iwak ini, sekalinya aku ambil berdahulu. Nah aja guru, ayo ambil. Padahal sih hendak. Diwini aku jisidin. Kalau peguruan hendak juga, itu adab ngarannya. Namun kita kadang-kadang guru tuh iwak sini, tenang di depan pian tuh nang ganal tuh nah. Antar oleh guru belum mau ambil lagi. Habis sekalinya kada lagi. Jadi guru mana sambal tadi? Habis guru aja. Nah itu kita nih lah kadang-kadang kayak itu kalau sampelan kuitan kita nang kayak itu juga. Jadi napa dijaga pian ya untuk konsidin dulu pada tahan. Ini guru ambil pian. Kada guru ambil. Kada pian ambilnya kalau saya hendak ambil, ini ambil. Aja sidin, aja lagi. Ambil ya. Nah, itu kada apa lagi kita sudah. Ini kita kadang dia guru nih makan, kanya nang dihiga. Ambilakan sate di depan guru tuh nah. Ambilakan deh, ambil. Betul nang kawan nanti pulang nanti kita ini kada mau unjuk ke guru lagi, ulurnya ke kawanan lain. Aku minta jo aja. Jadi ya guru, mana sate tadi? Habis guru aja, lambat pian kada mau ambil di hadapan mata kada mau ambilnya. Nah itu tuh soal adab ngarannya. Jadi kita biar makanya kadang-kadang di hadapan ulama kadang-kadang santri itu dia mah. Padahal hendak kayak melihat, hendak kayak dia cuma kayak kecuali guru memberi, bila sudah mengambil jadi guru. Nah, ambil. Hanya kita ambil nih kita. Ini kita ambil sudah. Itu pun kita kadang-kadang pian hendak lagi guru. Kada aja sidin. Nah, itu yakin sudah kita sudah. Ini hilangan ampun sidin. Menghiga tadi itu ada jual izin kadang-kadang ibu-ibu tuh lah dihiga guru bawa plastik sidin, bawa plastik nanti sidin guru kada mau ambil, guru bungkus ke guru aja
Guru bungkus. Dikira gesan guru sekalinya bubulik sini sudah. Bisa lah kayak itulah, bisa aja menemuin kayak itu tuh yang dikira mah buat akan gesan pengguruan, sakanya guru pian hendak lah pisang tuh lah. Hendak aja. Bungkus guru lah aja, bungkus pian hendak lagi nak kuning aja barataan sakanya mana aja guru tadi deh. Jadi takune, kenapa pian membuang pun guru? Sidin sudah aja di dapur ada barian orang sudah, nang di hadapan ini aja. Mana di dapur dapat, mana nang di sini sidin kenyamanan sidin ayam sudah. Itu pang sudah ngaran nang murid tarbang nang tarajun ya jadi kada bisilah tuh gitu kadang jadi. Nah jadi nang kayak itulah tuh adab tuh penting menelawan kita ya kalau karena itu namulah barakah tadi itu kemudian sambungannya insyaallah di minggu akan datang ya sebenarnya ya tadi artinya kita mun sampai tonton ini banyak yang pelajaran-pelajaran adab-adab nih ini masih hanya sekedar nuntut ilmu dan sudah banyak sudah berbulan-bulan sudah habis sudah kita ya Allah mudah-mudahan barataan barakah panjang umur anak-anak kita jadi yang soleh-soleha diberikan Tuhan kesehatan diberikan Tuhan panjang umur berkah barataan dan mudah-mudahan selamat barataan dunia akhirat dan mudah-mudahan dengan berkat kita membaca doa awal tahun tadi ujar ulama siapa yang membaca doa awal tahun itu ini syaitan kuriakannya aduh jinya ujar syaitan dibacanya doa maka bila membaca doa yang itu tuh dosa-dosa yang dahulu itu insyaallah diampuni Allah taala badatan amin ya rabbal alamin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum